tere, oot. Hallo. Roman Severle 28350 punkti. Thomas Dvorsak 2840 punkti. Ja kolmas koht Erkki Nool 3489 punkti. 40 punkti. Hea raadiokuulaja, tõepoolest lärm siin Kötsise staadionil on läinud väga suureks ja ma olen kutsunud endal siia reporteri pulti kaks fänni. Me oleme rääkinud edukatest hooaegadest, tiitlivõistlustest ja mis kõik tulla võib, aga ei ole rääkinud veel kordagi nendest inimestest, kes meie sportlasi lisaks sponsorile veel ka toetavad. Ma olen kutsunud siia kaks fänni, kuidas on meie nimed? Rain ja Priit! Tere tulemast siia reporteri pulti, Erkki Noole fännid! Võibolla Erki praegu ei jookse küll, aga äkki saaks mõned soojad küsimused siit otse emotsiooniga kätte. Kes on teie lemmik sportlane? Erki! Mida te arvate Erki sellisest sportlikust vormist? Nii et teie meelest on see hooaeg edukas olnud, kuid räägime teie võibolla muudest hobidest ka. Mis mehed te üldse olete, kus te tulete? Rain! Priit! Aha, ja niimoodi te rahulikult elategi. Kuidas te näiteks... Kas te bussi piletit näiteks ostes ka karjute niimoodi? Erki! Kuku raadio peatoimetaja Perents, ma ei saa esimi öelda. Erki Perents on öelnud, et Eesti kõige kõrgem ja parem kunstikool on see, mulle ei tule praegu meelde, on see Erki. Miks teile meeldib näiteks Robin Hood? Sellepärast, et meeldib teile ka kihutada, siis te lendate nagu... Kas te vahest ka karjumise vahele midagi muud ka teete? Mis oleks kõige suurem tragöödia teie jaoks? Minge nüüd Erki juurde hõisake ja hoiame pöialt talle. Erki! Suur tänu. Siin Kötsis, siin staadion. Ja kordame üle ka eelmise Olympia Lillehammeri naiste 15 kilometri tulemused. Jelena Välbe 1.24,8. Katrin Smigun 1.23,8. Antonina Ordina 1.24,8. Ja nüüd siis värsked tulemused siit Kötsisest otse siit süda Kötsise ääre maade keskelt otse siit kabiinist.